Loron di'ak maluk telespetadores GMN. Ita hasoru malu fila fali iha programa talk show espesiál ba selebrasaun Loron Mundiál HIV/SIDA. Loron Mundiál HIV/SIDA hanesan eventu importante ida ne'ebé ke mundu tomak dedika loron ida ba nia hodi selebra. Iha Timor-Leste, inklui hanesan ho nasaun sira seluk, ita sei selebra Loron Mundiál HIV/SIDA iha loron 1 fulan Dezembru ba tinan ida-ne'e ninian. Objetivu husi selebrasaun Loron Mundiál HIV/SIDA nian maka atu konsolida ema hotu-hotu atu hamutuk luta kontra transmisaun HIV/SIDA. Iha Timor-Leste, selebrasaun ba tinan ida-ne'e ita sei hala'o iha munisípiu Dili. I fatin ne'ebé ke ita deside ba tinan ida-ne'e nian mak iha Parke B.J. Habibie ninian. Maluk telespetadores sira hotu, Institutu Nasionál Kombate HIV/SIDA ho Ministériu Saúde hamutuk ho ninia parseiru sira, tantu husi nasionál no internasionál, sira tuur hamutuk hodi deside ona tema nasionál ba selebrasaun Loron Mundiál HIV/SIDA ba tinan ida-ne'e ninian mak hasa'e koñesimentu komunidade no promove testu raan. Atu hatene informasaun klaru ba objetivu sira-ne'e, loron ohin marka ona iha estúdiu GMN ita-nia bainaka espesiál na'in-tolu ne'ebé ke sei partilla ba ita kona-ba selebrasaun Loron Mundiál HIV/SIDA ba tinan ida-ne'e. Ba dala uluk, ita-nia bainaka primeiru maka Prezidente Institutu Nasionál Kombate HIV/SIDA, Señór Daniel Marçal. Loron di'ak, señór. Loron di'ak ba maun-alin sira hotu, iha munisípiu, iha postu, suku no aldeias, iha fatin hotu-hotu ne'ebé rona hela informasaun ne'ebé importante atu fó loron ohin. Marka mós prezensa iha estúdiu GMN, Diretór Jerál Kontrolu Saúde Primária husi Ministériu Saúde, Doutora Elizabeth Letomau. Loron di'ak, DG. Loron di'ak ba ita hotu, ba ita hotu-hotu, hahú husi munisípiu to'o iha Dili, ne'ebé mak agora rona hela informasaun ne'ebé mak ami sei hato'o ba ita-boot sira. Ikusliu, ita mós iha oradór ida husi organizasaun naun-governamentál ne'ebé ke durante ne'e servisu foku liu hodi tau matan ba ita-nia maluk afetadu sira iha Timor laran tomak. Diretora Esperansa, Señora Maria da Costa. Loron di'ak, señora. Loron di'ak. Loron di'ak ba maluk telespetadores sira iha munisípiu no mós inklui Dili, mai ita hamutuk ohin loron atu asiste informasaun ami na'in hira atu fó sai iha Loron Mundiál HIV. Di'ak ba maluk telespetadores sira, ida-ne'e mak ita-nia oradór, ha'u diretamente kedan ba iha pergunta. Pergunta dala uluk ha'u sei koloka ba Diretór Jerál husi Ministériu da Saúde nian. Señora Diretora Jerál, ita bele esplika uitoan kona-ba tópiku selebrasaun Loron Mundiál HIV/SIDA ba tinan ida-ne'e ne'ebé ke ohin ita mensiona. Tanbasá mak ita foti tópiku ida-ne'e? Di'ak, obrigada ba perguntas. Ita hatene katak ita-nia tópiku ba selebrasaun tinan ida-ne'e hasa'e koñesimentu komunidade no promove teste raan. Ida-ne'e ha'u atu hato'o katak, bazeia ba ita-nia tópiku ne'e, ha'u atu fó hanoin de'it katak iha tinan kotuk, tuir estimasaun husi UNAIDS, kumulativu kazu ema ne'ebé mak moras ho HIV/SIDA, depois de esklui tiha kazu mate, totál hamutuk ne'e ne'e 1500. Maibé ita konsege hetan de'it 1168, ka 80%. Signifika katak ita iha 332 ka 20% mak ita lakon. La tama iha sistema. Ida-ne'e kazu primeiru ida-ne'e, tanba ne'e mak ita fó ita-nia tópiku ida-ne'e. Segundu fali, ita hakarak enkoraja ita-nia komunidade sira atu bele voluntariamente atu hala'o teste raan. Atu nune'e ita bele hatene ema ho moras iha pozitivu HIV/SIDA ka ou lae. Ida tan razaun, ida tan hili tópiku ida-ne'e tanba wainhira ita hetan, iha testu raan mak ita hetan ema moras ho HIV/SIDA, ita hetan sedu, ida-ne'e di'ak liután halo tratamentu sedu. Razaun hirak-ne'e mak ita hili tópiku ida-ne'e ba iha selebrasaun Loron Mundiál HIV SIDA ba tinan ida-ne'e. Di'ak, Señór Diretór Jerál, orsida sei iha asuntu balu liga ho tratamentu no mós testu nian. Ha'u bá lalais iha Señór Prezidente Institutu Nasionál Kombate HIV SIDA. Señór Prezidente, ita mós bele fó took esplikasaun balu ba ita-nia telespetadór sira, objetivu husi selebrasaun Loron Mundiál HIV SIDA ba tinan ida-ne'e nian. Kona-ba objetivu Loron Mundiál nian ne'e, hanesan ohin moderadór hatete ona katak loron ne'e la'ós hanesan candlelight memorial ne'e, ne'ebé ita selebra iha maiu ka iha. Loron ida-ne'e loron importante tebetebes, tanba loron ne'e atu konsolida fila fali ita-nia forsa, hametin ita-nia unidade, labele dezanima, luta nafatin ba prevene transmisaun HIV iha ita-nia rai. I tanba ita hotu hatene katak HIV sai ameasa tebetebes ba ema nia moris, ba moris dezenvolvimentu nasaun ida nian. Se ita la hamutuk, ita labele prevene, labele rezolve problema ne'e. Tanba ne'e, fó nafatin hanoin ba entidade hotu-hotu atu proteje Timor, atu proteje ema. Ita presiza hamutuk, parte hotu-hotu, ko'alia nafatin ita-nia papél saida, ho hanoin ba malu nafatin, oinsá ita bele hatún atu rezolve problema transmisaun HIV ne'e iha ita-nia rai laran. Di'ak, ha'u kontinua lai ba iha Diretora Esperança ninian. Señora Diretora, nu'udar organizasaun ida ne'ebé ke tau matan ba ema ho HIV SIDA, ita bele hola oportunidade ida-ne'e bele esplika ba ita-nia telespetadores no komunidade hotu, ita-boot sira-nia papél ba iha kontrolu ema ho HIV SIDA ne'e to'o iha ne'ebé? Oke, di'ak. Organizasaun Esperança hanesan organizasaun lokál ne'ebé harii reprezenta ema afetadu HIV. No mós, i servisu iha área kuida, apoiu, tratamentu ba maluk sira ne'ebé afetadu HIV iha Timor-Leste. I organizasaun Esperança iha vizaun ema ne'ebé moris ho HIV iha direitu hanesan mós ho ema seluk. Objetivu prinsipál maka redús estigma no diskriminasaun no reprezenta ema HIV iha Timor-Leste. Obrigada. Di'ak, ha'u atu hakarak konfirma tan pontus balu ho Señór Diretora Jerál. Hanesan Señór Prezidente aprezenta ona ba ita hotu, katak objetivu husi selebrasaun Loron Mundiál HIV SIDA ida-ne'e mós hakarak atu informa ba ita-nia komunidade sira kona-ba testu raan, iha ne'ebé maluk sira ne'ebé ke seidauk testu ne'e bele asesu ba testu. Señór Diretór Jerál bele informa ba ita-nia telespetadór sira, se iha ita-nia komunidade balu iha intensaun hakarak halo testu karik, mais menus prosesu ne'e halo nusá, iha ne'ebé mak sira bele asesu ba testu ida-ne'e. Di'ak, ha'u hakarak informa de'it karik iha komunidade ka iha maluk sira ne'ebé mak hakarak voluntariamente hakarak testu raan, hakarak hatene status sira iha moras ida-ne'e ka lae, ya, bele bá iha fasilidade saúde hotu-hotu. Tantu iha Dili, no mós iha munisípiu, bele halo testu raan ba moras HIV SIDA. Prontu, Señór Diretór Jerál, ho ne'e, ha'u fila fali ba selebrasaun Loron Mundiál HIV SIDA ba tinan ida-ne'e. Hanesan informasaun ne'ebé ke iha katak Komisaun Organizadora ba selebrasaun Loron Mundiál ba tinan ida-ne'e, Señora Diretora Jerál rasik mak sai prezidente Komisaun Organizadora. Nu'udar prezidente Komisaun Organizadora, mais menus atividade saida de'it mak ita prenxe ba iha selebrasaun ida-ne'e, ita bele aprezenta ba ita-nia telespetadór sira. Di'ak, atu selebra selebrasaun Loron Mundiál ba tinan ida-ne'e, Ministériu da Saúde servisu hamutuk, ne'ebé mak di'ak tebes, ho liuliu hanesan ho INSIDA, no mós ho parseiru dezenvolvimentu nasionál no mós internasionál, por ezemplu, hanesan ho Organizasaun Saúde Mundiál, ho UNFPA, no mós ita servisu hamutuk mós ho Estrela Plus, ho Klinik Bairru Pité, iha no mós ho sira seluk atu hala'o atividade, tuur hamutuk, ami tuur hamutuk hodi hanoin hala'o atividade iha selebrasaun Loron Mundiál ba HIV SIDA tinan ida-ne'e. Atividade ne'ebé mak ita sei hala'o iha loron mundiál ida-ne'e, selebrasaun loron mundiál ba HIV SIDA ne'e, atividade lubuk ida. Ida-ne'e, atividade ida-ne'e la'ós de'it husi parte Ministériu da Saúde de'it, maibé parte hotu-hotu ne'ebé mak ohin ha'u temi tuur hamutuk, hodi deside atividade sira ne'ebé mak atu hala'o. Por ezemplu, atividade mak ita sei hala'o, ita sei hala'o tratamentu massal, ne'ebé mak ita sei konsentra hotu iha sede suku Bidau Santa Ana. Ita mós iha mensajen husi Arkebispu Metropolitan Dili nian. Depois ita mós iha atividade marxa saudavel iha dia 1 dadeer ne'e. Ita mós sei iha seminár ba iha estudante sira, estudante universidade sira, ita foti kada universidade ida, karik ita sei foti ema na'in 10, aban ita sei hala'o seminár sira-ne'e. Depois atividade sira seluk tan, ne'ebé mak ita hala'o iha dia 1 ne'e. Por ezemplu, iha Saebua, no seluk-seluk tan ita sei hala'o atividade lubuk ida-ne'e. Hodi selebra, ita-nia selebrasaun ba iha loron mundiál HIV SIDA. Prinsípiu liu, atividade sira ne'ebé ita hala'o ne'e, ita hakarak habelar, ita hakarak habelar informasaun kona-ba HIV SIDA ba ita-nia populasaun Timor-Leste tomak. Obrigadu. Di'ak, ha'u husik hela señora DG nian. Ha'u bá fila fali iha señór Prezidente Institutu Nasionál Kombate HIV SIDA nian. Señór Prezidente, selebrasaun loron mundiál HIV SIDA iha Timor ne'e parte ida atu disemina informasaun hanesan señór Prezidente dehan katak hakarak atu konsolida ema hotu-hotu ba kombate HIV SIDA. Maibé tanba sá mak ba iha tinan ida-ne'e ita deside halo de'it iha munisípiu Dili? Ita bele fó razaun? Ok. Primeiru razaun ida mak ne'e, ita hili Dili tanba Dili ne'e risku maka'as liu fali munisípiu sira seluk-seluk. Dili, kalau kompara nia kazu ema ne'ebé afetadu ho vírus HIV ne'e, Dili kuaze 1500 resin ona. Dili mós sai hela hanesan sentru ida ba munisípiu hotu-hotu mai iha Dili, mai buka moris, mai buka vida. Ne'ebé agora ita bele dehan katak halo iha Dili ne'e, hanesan mós ita halo hela iha munisípiu seluk tanba reprezentante hosi munisípiu sira, postu, suku, aldeia sira barak agora iha Dili. Sira agora daudaun ne'e, balu mai asiste hela sira-nia oan sira ne'ebé wisuda, balu mai kompras buat Natál nian. Ya, mai halo agora ne'e ema barak iha Dili munisípiu sira. Entaun, ita foti momentu ida-ne'e mós importante para ao mesmo tempo ema barak bele rona. I ne'e mós la taka dalan katak mensajen ida-ne'e sei fó sai iha média ne'ebé kuaze munisípiu hotu sei haree. Ida tan mak ne'e munisípiu Dili ne'e movimentu boot tebetebes, ema tama sai ne'e boot, boot tebetebes. I ita Dili ne'e hanesan mós sentrál ida ba ema hotu mai buka moris iha Dili ne'e. Ne'ebé la signifika katak munisípiu seluk la importante. Kuaze tinan-tinan ne'e Ministériu Saúde ho INSIDA, ho nia parseiru sira ne'e halo, kuaze munisípiu hotu halo ona. Maibé tempu ida-ne'e ita halo fali komesa husi Dili, parese tinan oin sei halo fali ba munisípiu sira seluk-seluk. Objetivu ne'e ida de'it, para atu hasa'e koñesimentu, fó hanoin nafatin ba ema hotu-hotu katak problema HIV SIDA ne'e ita hotu nian, segundu, ai-moruk la iha. Entaun ita tenke, ya, rona beibeik informasaun sira-ne'e, para oinsá proteje ita, proteje ema hosi problema ida-ne'e. Señór Prezidente, antes ha'u bá ita-nia bainaka sira seluk, ha'u hakarak nafatin iha Señór Prezidente lai. Hanesan ita dehan katak ita iha tinan ida-ne'e, ita eskolla munisípiu Dili sai fatin selebrasaun ho razaun lubuk ida. Por ezemplu, tanba dadus ne'ebé ke Ministériu Saúde aprezenta, munisípiu Dili iha risku ne'ebé ke boot liu, tanba husi dadus nia númeru boot liu. Ha'u hakarak atu konfirma, Señór Prezidente, para bele esplika ba ita-nia telespetadores sira, mais ou menus atividade risku saida de'it maka ita bele deskobre akontese iha ita-nia munisípiu ne'ebé ke bele kontribui ba númeru ne'ebé ke boot tebes ne'e. Ya. Ita hatene muito bem, dalan ba transmisaun HIV ne'e dalan hira, bele liuhusi relasaun seksuál, daun, doasaun raan. Pokoknya instrumentu sira ne'ebé maka sona ba ema, ne'e risku ida tebes. Maibé, iha Dili laran ne'e, ha'u haree hanesan ida atividade ne'ebé risku boot ne'e maka seksu livre ne'e. Ya. Seksu livre ne'e, iha Dili, ka bele dehan hotu munisípiu hotu, ita la haree ho matan, ita la haree tanba buat ida-ne'e ema halo iha fatin-fatin sira ne'ebé maka subar, iha Dili boot liu. Tanba Dili ita haree hanesan ohin ha'u dehan movimentasaun ema nian barak, atividades risku ne'e boot, iha parte ida ha'u dehan hanesan risku ne'e boot tanba saida, ita haree iha hotel sira agora iha Dili laran ne'e, Dili hotel ema dehan oras 1 oras 2. Iha hotel Dili oras 1 oras 2 ne'e, tuir ha'u hatene, iha aeroportu. Mas ne'e dook husi aeroportu mós ita iha hotel sira Dili, iha hotel dehan oras 1 oras 2. I ita haree sé mak bá vizita ida nafatin sira-ne'e ne'e, ita la'ós ema estranjeiru de'it. Maibé, ema Timor, ema ita-nian, ema estranjeiru. Ke atividades relasaun seksuál ne'e, ita bele dehan katak iha Timor, i liu iha Dili mak boot liu. Ya, tanba ne'e mak atividade sira ne'ebé ita halo ba prevensaun transmisaun HIV ne'e ne'e, hanesan seolah-olah ita konsentra liu iha Dili ne'e, tanba haree ba be atividade sira ne'ebé mak oras ne'e ita presiza rona. Karena buat ida be relasaun seksuál livre ne'e, ha'u sempre, ita sempre hatene katak ita labele dehan ita atu bandu mós susar, ita atu rona mós rona la di'ak, tanba buat ida ke ema halo, kuaze ema hotu-hotu presiza. Importante mak ne'e, ha'u ne'e ema nia direitu, maibé buat ida importante mak proteje ó-nia an, no proteje ema seluk, ne'e importante. Atividade sira-ne'e mak ha'u konsidera, ita hotu konsidera katak ne'e risku tebetebes, boot liu iha Dili laran. Entaun, ita hili atividade sira-ne'e koko tinan ida-ne'e ita halo iha Dili laran. Ya, sin, Prezidente, ha'u-nia informasaun ne'ebé ke interesante tebes orsida. Iha sei pergunta balu ne'ebé ke ami hakarak atu koloka ba asuntu ida-ne'e. Ha'u bá lalais iha señora diretora NGO Esperansa nian. Esperansa nu'udar organizasaun ne'ebé ke tau matan ba ema HIV/SIDA. Hanesan ohin señora diretora dehan halo ona esforsu lubuk ida hodi bele proteje direitu ema HIV/SIDA nian, atu redús estigma no diskriminasaun ba ema HIV/SIDA nian. Durante ne'e, mais ou menus saida de'it maka Esperansa halo ona hodi bele responde ba objetivu sira hanesan ohin ita temi? Oke, di'ak. Durante ne'e Esperansa servisu hamutuk ho Ministériu Saúde, NCDP, ho Satgas, ho Caritas, no mós parseiru sira ne'ebé servisu relevante ho programa HIV/SIDA. Ami sempre follow up nafatin maluk sira ne'ebé durante ne'e tratamentu hela ai-moruk, no mós kona-ba responde emerjénsia, ami atende wainhira iha kazu ruma maka emerjénsia tebes, koordenadór munisípiu saúde sira, sira sempre refere ba ami, ami sempre tun direta atende sira. Ami lori mai halo tratamentu iha Dili, ba iha ospitál, entaun ami-nia peer sira sempre akompaña sira iha ne'ebá. Sempre akompaña sira, atu nune'e sira kondisaun di'ak, ami sempre refere fali ba iha uma mahon. Konforme husi kliente refere, sira hakarak ne'e ba iha ne'ebé, ba iha uma mahon ka ba família. Maibé ami-nia peer sira prontu akompaña sira to'o iha ne'ebá. Depois, ida tama tanba iha apoiu empoderamentu ne'e husi Satgas nian, ami agora halo hela iha munisípiu ualu, ne'e kona-ba hakiak animál, hanesan hakiak bibi no hakiak mane. Oinsá ami atu fó benefísiu income ba sira. Agora ita haree daudaun ne'e ita-nia kazu dropout komesa maka'as nafatin. Entaun, kazu dropout la loos haree de'it ba iha hanesan estigma, diskriminasaun ne'ebé mak husi hanesan parte relevante sira ne'ebé halo sira, maibé ita haree mós ba iha hanesan transporte, sira hela iha área rurál dook, entaun transporte ba sira atu foti mai ai-moruk difisil tebes. Ida-ne'e mak ami mós halo hela apoiu empoderamentu ida-ne'e, apoiu husi Satgas nian ne'ebé ami kontinua halo hela ba iha munisípiu ualu. Ida-ne'e mak ami halo hela. Prontu. Liga ho asuntu sira ida-ne'e, ha'u hakarak konfirma, señora Diretora Jerál. Hanesan Esperansa ninia servisu balu maka atu apoiu ita-nia maluk afetadu sira-ne'e ba iha prosesu tratamentu, no mós fasilita sira ba iha asesu ba ai-moruk sira-ne'e ho atividade sira ne'ebé ke sira prenxe. Nu'udar ministériu ida ne'ebé ke toma responsabilidade ba asuntu saúde ninian. Saida mak sai Ministériu Saúde ninia polítika ka estratéjia liga ho tratamentu ba ita-nia maluk afetadu sira iha Timor-Leste? Di'ak, tratamentu no kuidadu ba ema moras HIV/SIDA ne'e hanesan parte integradu ida husi resposta komprensivu ba moras HIV/SIDA. Tratamentu no kuidadu ne'e inklui mós tratamentu ai-moruk antirretrovirál. Retarda progresaun husi moras sira-ne'e, redusaun ba dezabilidade, hasa'e kualidade no vida, no hasa'e esperança da vida. Nune'e ema ne'ebé mak moras ho HIV/SIDA ne'e, ne'e ita hatene katak ne'e nu'udar moras krónika, la'ós sentensa de morte. Tanba ita dala ruma, ema hanoin dehan ema moras ne'e hanoin dehan ó nia mate ona. Mós lae, ne'e hanesan moras krónika ida. Ne'ebé, aleinde ida-ne'e, ita mós atu fó vantajen individuál, asesu ba ART ne'e. ART iha dimensaun saúde públiku ida. Nu'udar parte ida husi planu prevensaun, tratamentu ne'ebé sedu no di'ak sei redús signifikante transmisaun HIV/SIDA ne'e no afeta ba dezenvolvimentu husi epidemia ba moras ida-ne'e. Tanba ne'e, iha kontestu Timor-Leste nian ne'e, ita adota polítika ida treat all, ka oferese tratamentu ba ema hotu ne'ebé mak konfirmadu ho moras HIV/SIDA. La haree ona ba númeru ba CD4. Sistema tratamentu ne'e tenke oferese iha kondisaun ne'ebé bele garante konfidensialidade no privasidade ho aproximasaun desentralizada. Hodi vizaun hirak ne'e, ita desentraliza tratamentu ne'e, tratamentu sira-ne'e to'o iha, la'ós iha Dili de'it, hanesan ohin primeiru ha'u hato'o ona katak iha munisípiu sira hotu. Garante atu asesu ba ema moras ho HIV/SIDA ne'e para atu bele hetan tratamentu ne'ebé disponivel. Di'ak, señór Diretór Jerál. Ha'u hanoin depois de esplikasaun ne'ebé ke ita fó liga ho tratamentu ba ita-nia maluk afetadu, liuhusi protokolu sira ne'ebé ke iha. Ha'u bá fila fali ho INSIDA nian. Señór Prezidente, Ministériu Saúde hola papél ba iha prosesu tratamentu nian. Agora, Institutu Nasionál Kombate HIV/SIDA, Estadu mós atribui kompeténsia lubuk ida ba liga ho problema HIV/SIDA. Mais ou menus saida de'it mak sai papél INSIDA nian ba iha intervensaun ba iha programa HIV/SIDA iha Timor? Oke, iha buat rua de'it. Ha'u dehan primeiru, mak ne'e, INSIDA nia papél de'it mak ne'e, proteje ema atu labele kona HIV. Ya. Ne'e mak servisu ida ne'ebé boot tebes. Jadi iha parte prevensaun nian. Ya, fó-hatene ba ema. Ita ko'alia barak, hosi meius hotu-hotu, hamutuk ho parseiru hotu-hotu, liuliu ho Ministériu Saúde. Oinsá ita taka dalan ne'e, para ema labele kona barak HIV. Entaun, estratéjia prevensaun ne'e importante tebetebes. Ita hotu-hotu tenke halo maka'as iha ne'ebá. Kuandu estratéjia prevensaun di'ak maka'as, maka númeru HIV ne'e tun. Kuandu númeru HIV ne'e tun, entaun redús todan ba Estadu. Ya, tanba ai-moruk ba HIV ne'e, ema dehan grátis, mas ne'e la'ós grátis, Estadu subsídiu, ya. Estadu mak subsídiu ai-moruk ida-ne'e. Entaun, ita koko atu redús todan Estadu ne'e, mak ne'e estratéjia prevensaun ne'e importante tebetebes. Agora, sé mak halo, to'o agora ne'e, INSIDA mak lidera hela kona-ba atividade sira-ne'e, maibé presiza partisipasaun nasionál ema hotu-hotu nian. Kuandu ita dehan problema HIV, la'ós INSIDA nian, Ministériu Saúde, maibé Timor tomak, Estadu tomak. Tanba ne'e to'o ohin loron Estadu sei nafatin fiar hela, governu foin daudaun ba kotuk, tau tan orsamentu iha ne'ebá, para nafatin ko'alia, labele baruk, labele sente dezanima, kontinua nafatin. Segundu, bainhira ita taka dalan maka hanesan iha kuak balu iha fatin ruma maka ema halo sala ruma, halo fallansu ruma, ema kona ona HIV, nafatin koordena ho Ministériu Saúde, Ministériu parte hotu-hotu, oinsá tau matan nafatin ba ema ho HIV/SIDA. Liuliu, hatún estigma, diskriminasaun, i ohin ita ohin dizia hatete, hanesan prezidente komisaun nian, promove teste rak ne'e, para ema ida-idak hatene lalais ninia status. Ya. Se ohin prezidente hatete dehan katak agora ona la haree ona ba ninia CD4. Maibé ema hotu ne'ebé mak iha ona vírus HIV tenke halo tratamentu. Tratamentu. Agora, halo hanesan ema bele hatene vírus HIV, só liu hosi teste RAT ne'e. I ida tan mak ne'e. Hakarak hatete ba ita hotu, atu rona, atu hatene, para atu aplika, liuliu maluk sira ne'ebé oras ne'e moris hela ho HIV SIDA. Katak vírus HIV ne'e la lakon, la hatún ho ai-moruk sira be, ai-moruk sira be, ema dehan ai-kulit ka, ai-tahan ka, atau tradisionál. Ai-moruk tradisionál sira-ne'e. Atau dehan kuandu ema kona HIV, tanba dehan halo sala, ne'e tenke bá halo loos, tenke tama kontra avó sira, ne'ebé tenke bá halo loos, ne'ebé ha'u dehan ba maluk tomak hodi hatene katak la iha ligasaun ho lulik, la iha ligasaun ho dehan halo sala, ne'e sala ne'e hosi ita-nia atitude duni, ita-nia hahalok. Ne'ebé, ita halo buat ruma, sees hosi buat ne'ebé Maromak hakarak, entaun afeta ho vírus HIV. Tanba ne'e mak ha'u dehan, se kona ona vírus HIV, lalika hafodak, lalika ta'uk, lalika hanoin barak. Labele ba ai-moruk tradisionál, labele ba rate, ka labele ba lulik, labele halo buat ida. Ba Ministériu Saúde, iha sentru saúde hotu, iha fatin hotu agora ne'ebé iha, teste ó-nia raan, se iha ona vírus HIV, ai-moruk iha para proteje. Ne'e para hemu ai-moruk ne'e, para promove ita-nia moris, proteje ita-nia saúde. Dala ida tan, HIV labele halakon, labele proteje ho ai-moruk tradisionál. Di'ak, ho nia esplikasaun ne'ebé ke furak tebes, ita sei iha pergunta ruma ne'ebé ke liga ho asuntu ida-ne'e. Ba maluk telespetadór sira, ita break tiha iha minutu balu, depois mak ita kontinua fali ho ita-nia talk show ida-ne'e. Loron Mundiál HIV SIDA, 1 de dezembru, hanesan loron ida importante tebes ba ema hotu iha mundu, inklui Timor-Leste. Tanba loron ne'e bele fó hanoin fali ba ema hotu iha mundu, no ba ita hotu iha Timor-Leste, atu iha vontade no forsa nafatin hodi kontinua luta kontra problema transmisaun HIV iha Timor-Leste. Kontinua hasa'e koñesimentu komunidade hodi hatene prevene an hosi transmisaun HIV, no kontinua promove teste raan ba ema hotu iha fatin saúde hotu, hodi asegura saúde ema hotu nian. Mai ita hotu hamutuk proteje futuru Timor-Leste hosi problema transmisaun HIV. Di'ak, telespetadores GMN, ita kontinua fila fali ita-nia dada lia liuhusi programa talk show nian. Ha'u liga fila fali ba ita-nia esplikasaun ohin kona-ba atividade ne'ebé ke poténsia tebetebes kontribui ba transmisaun HIV SIDA maka atividade seksu livre ida-ne'e. Agora sá estratéjia maka NSIDA ne'e iha hodi bele kontra hasoru atividade seksu livre ne'ebé ke oras ne'e sai ema hotu nia preokupasaun? Ya, iha parte ida-ne'e, ha'u dehan atividade, fatór ida atau pontu sira ne'ebé importante mak ne'e, ko'alia beibeik. Mensajen ne'e labele para. Ne'e mak ohin ha'u agradese tebes GMN, bele dada lia tan mai iha ne'e, ho imi-nia, imi hotu ninia kontribuisaun ne'e. Mensajen ida hanesan ne'e sei to'o ba fatin hotu-hotu, to'o iha parte rurál ne'ebá ne'e. Ne'ebé, parte estratéjia ida importante mak ne'e, labele baruk ko'alia, uza meius hotu-hotu. Para ema hotu hatene oinsá atu prevene, oinsá buat ne'e da'et halo nu'usá, prevene halo nu'usá. Segundu, atividade sira ohin imi dehan. Memang dalan ba transmisaun HIV la'ós de'it relasaun seksuál. Maibé relasaun seksuál ne'e ita dehan katak nia kontribuisaun ne'e boot liu kompara ho dalan sira seluk-seluk, hosi raan ka sarinha ka daun. Tanba ne'e mak dalan ida ne'ebé atu redús uitoan, rezolve duni buat balu, hanesan hosi públiku preokupa. Públiku preokupa ida mak ne'e. Tanba atividades seksuál ne'e ita dehan, ema dehan la iha. Ema la hatene dehan la iha. Mas atividade seksuál ne'e namkari hela iha Dili laran ne'e, iha munisípiu ita la hatene. Tanba ne'e mak dehan hanesan ne'e. Buat ne'e ita ko'alia kleur ona, la bele hapara. Tanba ko'alia ema nia direitu, maibé direitu ida ne'ebé afeta ba ema nia saúde, ema seluk no nia an. Entaun, public tenants ne'e, mosu iha public informasaun ba tanba nusá, se ema ne'e haklekar hela de'it hanesan ne'e, hala'o relasaun seksuál ne'e livre hela iha fatin hanesan ne'e de'it, labele regula, labele deteta. Tanba nusá la konsentra tiha. Ema dehan tanba nusá la konsentra tiha atividade seksu livre ne'e. Karik bahasa ida dehan, linguajen ida ema dehan, ne'e mak dehan lokalizasaun ne'e. Ne'e preokupasaun ema balu nian, grupu balu nian. Agora ida-ne'e sei sai hela diskusaun iha públiku. Agora, ita la komprende ema dehan, kuandu harii lokalizasaun, ne'e dehan estraga morál, estraga família sira. Ha'u dehan, mezmu agora seidauk harii lokalizasaun, ilegalmente iha tiha ona. Lokalizasaun ne'e iha, ilegalmente. Legalmente la iha. Apakah seidauk harii ne'ebé morál, ha'u dehan morál ita-nian ne'e di'ak hela. Família sira morál ne'e di'ak hela. Agora imi haree took abortus arbiru de'it, soe oan arbiru de'it, ya. Imi ne'ebé-ne'ebé, ya, ita iha oan, ita halo tiha oan, depois halo mate subar oan sira, ne'e parte husi morál. Agora halo hanesan mais ne'ebé, buat ida relasaun seksuál ne'e. Ya, tanba ne'e mak ha'u dehan INSIDA la hanoin atu harii lokalizasaun. Maibé públiku balu, grupu balu preokupa. Tanba atividade seks livre ne'e agora namkari hela iha Dili, munisípiu sira, ke ita labele hatene deteta. Ne'e risku. Risku tanba saida? Sira balu iha hela vírus HIV, be atividades hala'o nafatin sein la hatene sira-nia status. Loron-loron sira hala'o buat ida-ne'e. Tanba ne'e mak ha'u dehan, presiza ita hotu nia kontribuisaun, ita hotu nia hanoin. Harii, se ita la harii lokalizasaun ne'e, saida mak ita tenke halo? Entaun, se ita harii karik, nia dezvantajen no vantajen ne'e, tetu took ba para ita haree. Ita-nia objetivu, oinsá atu proteje ita-nia komunidade. Oinsá atu hatún kazu transmisaun HIV ne'e. Ya. Tanba ne'e, lokalizasaun ne'e la'ós satu-satunya cara. Maibé se iha fatin balu, to'o tempu balu, konkorda ho parte ida-ne'e, se harii, se la konkorda, saida mak ita tenke halo? Ema balu kritika de'it, públiku kritika, kritika mós la fó solusaun. La hatene problema. Ne'ebé kritika ne'e kapás fó solusaun. Imi hanoin halo sá? Tanba ita nasaun Timor ne'e ema 1 juta, 1,3 de'it. I transmisaun HIV ne'e loron-loron nia la'o hela de'it, la'o hela de'it, la'o hela de'it. Ita la hanoin estratéjia ida di'ak liu. Oinsá? Tanba ne'e ha'u dehan, dala ida tan, ita seidauk harii lokalizasaun, maibé la signifika la iha lokalizasaun. Ya, ema hotu-hotu preokupa. Atividade seksu livre ne'e akontese kalan loron iha fatin hotu-hotu, ne'e para ita hotu hatene. Ita hotu hatene. Husik de'it hanesan ne'e, ka presiza sentraliza para nusá? Doutór sira bele haree, enfermeiru sira bele haree, teste raan iha ne'ebá, kuandu iha ona ema ruma iha deteta kazu HIV/SIDA, sai ba konsulta, sai ba liur. Ne'e vantajen ida. Se lae agora ne'e ita la hatene, ita la deteta. Ema la'ós hanesan iha Dili, ema iha rai boot ne'ebá, ema tau iha ID card ne'e dehan servisu seksu. Timor la iha, ó tau hanesan ne'e de'it, ne'e hanesan be sá, ne'e estigma, diskriminasaun. Ya, tanba ne'e mak hanoin, husu públiku nia hanoin, ita hotu nia hanoin, tau hamutuk, oinsá atu rezolve problema HIV/SIDA ne'e Timor ne'e, dalan di'ak ne'e oinsá. Ha'u hanoin, ha'u husik hela ne'e, ha'u bá lalais Señora Diretora Jerál nian. Mais ou menus, Señora Diretora Jerál bele esplika ba ita-nia telespetadór sira, tanba sá mak kazu drop out ne'e sei akontese to'o ohin loron, maske ita halo servisu barak, i mais ou menus solusaun saida mak ita bele toma para bele redús númeru drop out husi tratamentu ida-ne'e? Di'ak, ba pergunta sira-ne'e, ha'u atu hato'o de'it katak ita-nia dadus ne'ebé iha, dadus hahú husi antes 2018, ita iha 443 ne'ebé mak drop out. Primeiru razaun saida, primeiru, hanesan ohin primeiru ha'u hato'o ona, Señór Prezidente INSIDA mós hato'o ona katak uluk, wainhira CD4 ne'e aas, ita la fó tratamentu. So, CD4 ne'e tun menus husi 500 mak ita halo tratamentu. Ida-ne'e mós ita dehan ema ne'e la hetan tratamentu. Ida fali tanba fatór intrapersonál balun ne'ebé iha relasaun ho self stigma, problema mentál. Ema ne'e rasik, wainhira nia kona ida-ne'e entaun nia sente hanesan iha moe ka, iha ta'uk, buat sira-ne'e, entaun nia la hanoin atu halo tratamentu. Ida fali tan fatór sosiál. Fatór sosiál ne'ebé inklui estigma ka diskriminasaun ne'e husi família rasik, husi viziñu. Dala ruma viziñu ka família kuandu hatene ninia família ruma ka nia viziñu ne'e moras HIV/SIDA, entaun sira komesa diskrimina nia, komesa hatete nia. Entaun ida-ne'e mós halo ema ne'e la fiar an para atu halo tratamentu. Iha mós iha reklamasoens balu husi partisipante balu katak diskriminasaun ida-ne'e mós halo husi pesoál saúde rasik. Entaun ema moras, ema ne'ebé mak afeta ba moras ida-ne'e, nia la fiar an atu bá foti ai-moruk ida-ne'e. Tanba sira sente katak pesoál saúde rasik mak ko'alia sai fali ka halo diskriminasaun ba ema ne'ebé mak afeta ba moras ida-ne'e. Aleinde ida-ne'e, iha mós razaun seluk, por ezemplu, balu hakotu ninia tratamentu ka drop out tanba nia uza fali ai-moruk tradisionál. Barak liu tanba nia halai fali ba ai-moruk, ohin señór prezidente mós hato'o ona katak balu uza fali ai-moruk tradisionál atu halo tratamentu ba ninia moras HIV/SIDA ne'e. Depois balu mós tanba efek samping, Indonézia karik efek samping husi ai-moruk ne'e mós halo nia ta'uk ou halo nia lakohi bá foti ai-moruk ida-ne'e. I seluk tan ha'u atu hatete katak razaun ida ema drop out ne'e mós tanba distánsia. Dala ruma nia fatin iha área rurál, atu asesu ba iha fasilidade saúde ne'e dook, entaun nia baruk entaun la bá foti ai-moruk. Iha razaun barak, balu mós tanba kaben fali ho ema rai-liur, entaun nia bá tiha tuir nia feen ka ou la'en ne'ebé mak husi nasaun seluk, balu mós bá eskola iha rai-liur, entaun para tiha nia tratamentu iha ita-nia rai. Di'ak, ha'u bá fali señór Prezidente fila fali. Servisu lubuk ida ne'ebé maka Institutu Nasionál Kombate HIV/SIDA hamutuk ho Ministériu Saúde halo ba promosaun saúde, atu konsiensializa ema hotu ba prevensaun HIV/SIDA. Maibé ita-nia públiku mós ohin loron kestiona katak governu investe ona osan barak tebetebes ba iha Ministériu Saúde ba programa HIV, i kria tan institutu ida própriu hodi tau matan ba problema HIV/SIDA. Maibé na realidade dadus hatudu hela katak númeru HIV/SIDA ne'e ohin loron sa'e i sa'e ba beibeik. Mais menus perspetiva husi INSIDA ne'e oinsá bele responde ba preokupasaun ita-nia komunidade sira-ne'e. Oke, ida, ha'u hakarak hatete ba públiku iha biban ida-ne'e. Ema preokupa dehan, iha INSIDA servisu maka'as, osan tau barak iha ne'ebá, Ministériu Saúde, osan barak, Fundu Globál tau barak iha ne'ebá, kasus ne'e sa'e. Sa'e. Tinan 20 resin ona, Timor ne'e foin mak kazu iha 2000, ya. Rua. 2050 to'o setembru ne'e. Mas se ita la halo buat ida, imi hanoin to'o kazu ne'e hanesan ne'e ka sa'e maka'as liután. Ya, se ita la halo buat ida. Foin mak mate, ohin dizia hatete katak foin mak mate tanba HIV/SIDA ne'e, foin 300 resin, ya. Sekitar, mais ou menos, ya. Se ita la halo servisu, ha'u hanoin mate mak ne'e ka sei barak liután karik. Ne'ebé ha'u komprende públiku ninia krítika sira-ne'e fó hanoin ba ita atu servisu nafatin. Maibé kazu ne'e sa'e la signifika katak ita la servisu. Ita servisu maka'as, maka kazu ne'e sa'e mak sa'e tuan, tuan, tuan. Segundu, kazu ne'e sa'e maka'as tanba agora daudaun ne'e tinan rua tolu ba kotuk ne'e, estigma diskriminasaun tun maka'as ona. Entaun, asesu ba tes raan ne'e maka'as loos ona. Ya. Falta de'it se aban-bainrua maka Ministériu Saúde monta tan teste raan iha suku, iha aldeia, suku, postu, ema barak bá testa raan tan, kazu ne'e sei sa'e maka'as liután. Kazu ne'e sa'e maka'as liután. Sa'e maka'as liután ne'e la'ós tanba ita la servisu. Iha parte kazu estigma diskriminasaun tun ne'e, sé mak halo servisu, ita hotu mak halo servisu. Ema hotu komprende ona, ya, família la halo ona diskriminasaun ba ninia família rasik, ema kaben-feen ho la'en mós kuandu ida afetadu simu malu ona, oan sira mós sira la hanesan uluk hasai hosi uma ona, ne'e tanba saida? Tanba informasaun sira agora ita fó sai ne'e, ita hotu-hotu fó sai de'it. Ne'ebé konsiensializa ema katak, ha'u kona ona HIV, la buat ida. Ha'u bá teste, ha'u bá teste raan, identifika, ha'u hein mai moru estavel nafatin. Ya, ne'ebé, dala ida tan, kazu sa'e, ha'u hanoin kazu ne'e la sa'e. Kazu, agora ita hetan kazu maka'as, kazu ne'e agora ita hetan to'o 2000 resin ona ne'e, ida tanba ita hotu servisu maka'as. Ema hotu-hotu servisu maka'as. Segundu mak ohin ha'u dehan ne'e, se ita la servisu kazu ne'e la'ós mak ne'e de'it, sa'e maka'as liután. Terseiru, tanba mak ne'e ita balu rona ohin sai bá haluha tiha. Balu halo atividade risku, la'ós nia la hatene, nia hatene hela, mas nesesidade báziku obriga nia, nia tenke halo tiha. Tanba nia hatene katak ema ida-ne'e iha vírus HIV ka lae, iha ne'e lae ka lae. Nia la asegura ninia, nia la asegura ema seluk. Ne'e kestaun de buat ida dehan seksu. Agora, ha'u ko'alia entaun seksu ne'e mak ha'u dehan. Ita dehan agora de'it. Buat ida seksu ne'e la'ós ema halo be hanesan derrepente, buat ida mosu lalehan ka, tun husi, sai husi rai-ki'ik mai. Mós atividades balu, atitudes balu ne'ebé ke ema halo agora, dezafia ema nia moris seksu ne'e atu halo lalais. Por ezemplu, ita agora, ita-nia internet livre iha fatin hotu-hotu. Inan-aman sira be fasilita oan sira ho internet ne'ebé mak furak no kapás tebes. La kontrola. Be agora internet labarik sira tama iha kuartu laran ne'ebá, asesu ba buat hotu-hotu. Sira hatene. Filmajen di'ak la di'ak, sira hatene hotu. Ita ema, ita la'ós be Maromak ka. Ita haree buat sira-ne'e, hanesan ema normál ida, dezafia ema nia vida seksu ne'e. Nia hasai bá, nia halo tiha relasaun seksuál ho feto ida ho mane, ita la hatene. Ne'e barak sei halo hela. Atividade sira imi haree agora ne'e, ita haree iha, ha'u la'ós dehan dansa, ha'u la hodi dansa, mas dansa sira agora ne'e, dansa sira be agora muda boot barak tebetebes. Ha'u dehan ema dehan dansa hanesan kareta boot. Dansa kareta boot ne'e, dehan kareta ne'e lian maka'as, nia la bá, nia la mai, iha fatin de'it. Dansa sira hanesan ne'e ne'e, ha'u kuandu ko'alia pasti balu la gosta, ne'e ema kritika maka'as. Maibé, ki'ikoan sira-ne'e ne'e, ema normál, feto ida ho mane ida kuandu rabat malu hanesan ne'e, sira la hanoin saida. Kecuali ema la normál. Buat sira-ne'e ki'ikoan. Ne'e, agora dezafia, parte relijiaun sira tenke ko'alia maka'as. Morál ne'e. Hanorin oan sira. Se bele agora, buat sira hanesan ne'e ne'e, halo nu'usá, atu regula halo nu'usá. Sá tanba agora, kompañia balu, ha'u la hatene kompañia sé. Loke restaurante, loke loja, alin feto sira bá lamar iha ne'ebá, kritéria ida dehan katak tenke hatais saia badak hotu. Feto klosan, feto mesak bonita, bonita oan de'it, mak hatais saia badak, ha'u la dehan katak ne'e labele. Maibé, nu'udar ema normál, sasán oan sira-ne'e dezafia ema nia matan, ema nia sentimentu, hodi hanoin buat balu. Ne'e buat ki'ikoan hela. Agora ita servisu maka'as ba kombate, ema balu bá servisu maka'as ba promove, halo nu'usá. Ne'e husu ita hotu nia hanoin, hotu-hotu nia hanoin. Liuliu iha parte seks ne'e, relasaun seksuál ne'e, husu ita hotu nia hanoin. Kontribuisaun inan-aman sira, kompañia sira be agora tama barbarak iha ne'e ne'e, tenke, ha'u hanoin, tenke iha lei ida regula buat sira-ne'e. Regula hotel sira, regula fatin be masaje sira-ne'e ne'e. Ema masaje agora iha tan bairru, bairru sira hanesan ita mak hatene ka. Ema feto kumu mane, mane kumu feto, ita la hatene saida mak saida. Ya, be buat sira-ne'e ema bá haree ne'ebá. Ita ema normál ne'e, keta halo buat oan ki'ikoan, ki'ikoan balu akontese dala ita, ita la hatene. Buat sira-ne'e mak kontribui ba buat ida be, ohin ita dehan kazu sa'e, kazu tun ne'e. Ita hotu hatene. Ita Ministériu Saúde, ho ensina hakilar, hakilar, hakilar be. Inan-aman sira balu toba hela, lakohi hakilar ba oan sira. Lei la iha, ema hotu hala'o vida livre, ne'e kontribui ba buat ida be transmisaun HIV. Ha'u bá lalais lai Diretora Esperança ninian. Señora Diretora, atividade ne'ebé ke ita durante ne'e halo, ita identifika ka lae, iha kazu sira ne'ebé ke liga ho estigma diskriminasaun, karik depois de ita deteta, esforsu saida mak ita halo ba ita-nia maluk afetadu sira-ne'e, para labele sira sente sira-nia an katak sira ema ne'ebé ke ninia maluk sira hewai hela sira. Oke, di'ak. Ko'alia kona-ba liafuan estigma no diskriminasaun ne'e la hanesan. Estigma ne'e katak hanesan nia sente hanesan nia an ne'e la konfortavel, sente katak dehan hanesan, ai, ha'u moris hanesan ne'e, ha'u status hanesan ne'e, hanesan ha'u-nia família, ha'u-nia kolega ida ne'ebé besik, la besik liu ha'u. Sente hanesan nia hanoin ne'e barak loos ba nia an, nia hanoin ne'e hanesan atu tara an ka, pokoknya atu halo de'it saida ba iha nia an, nia moris. Ko'alia kona-ba diskriminasaun, diskriminasaun ne'e hanesan ba iha komunidade, ba iha família ne'ebé mak sira seidauk hatene informasaun kona-ba HIV. Ida-ne'e mak sira halo diskriminasaun ba iha maluk sira. Wainhira sira hatene ona, entaun ida-ne'e sira mós sei la halo diskriminasaun ba maluk sira. Ko'alia kona-ba estigma diskriminasaun durante ne'e, Esperansa atende kazus kuaze 10 resin, kuaze 10 resin, maibé maneira oinsá maka Esperansa atu hakbesik ba maluk sira ne'ebé wainhira hetan estigma diskriminasaun. Esperansa iha pier na'in-rua, iha ospitál no Bairru Pité, no mós iha funsionáriu ne'ebé mak esperiénsia oinsá atu akonselhamentu maluk refere oinsá atu hanoin ne'e, ninia hanoin ne'e tenke pozitivu, hanoin pozitivu, hanesan ne'e, hanoin ne'e hanesan ninia an ne'e sente katak hanesan ha'u mós iha ema ida ne'ebé ke hanesan sempre mai hamaluk ha'u, atu nune'e nia mós labele lakon vontade. Ida-ne'e mak durante ne'e Esperansa hala'o hela. Di'ak, ha'u bá fila fali Señora Diretora Jerál. Ohin esplikasaun balu liga ho intervensaun governu nian liuhusi Institutu Nasionál Kombate HIV/SIDA, Prezidente INSIDA esplika ona ba ita, no mós iha perspetiva balu liga ho isu lokalizasaun. Ita hotu-hotu akompaña iha fulan hira ba kotuk, komunidade, organizasaun sosiedade sivíl, lubuk ida ne'ebé maka kestiona, preokupa kona-ba lokalizasaun. Ke ohin Señór Prezidente INSIDA halo ona esplikasaun lubuk ida liga ho isu ida-ne'e. Oinsá Señora Diretora ninia hanoin nu'udar estrutura ida iha Ministériu Saúde liga ho lokalizasaun ne'ebé ke ita konsidera ba iha maneira ida ne'ebé ke ita bele haree ba iha kontrolu transmisaun HIV nian? Di'ak, relasaun ho pergunta sira-ne'e, ha'u atu hato'o de'it katak kona-ba lokalizasaun ba fatin sira-ne'e, hanesan ohin Señór Prezidente hato'o mós katak iha vantajen no mós desvantajen. Vantajen tanba ema ne'ebé mak durante ne'e hala'o moris, hala'o moris ne'ebé mak livre ba seks, nia bele bá iha fatin ne'ebá. Ha'u la hatene ita-nia hanoin atu, ita-nia planu iha Timor ne'e atu oinsá, maibé kuandu ita atu haree fali hanesan nasaun seluk, por ezemplu, hanesan Indonézia, sira-nia fatin ne'e ne'e, iha ne'ebá ba ema hotu-hotu livre atu bá fatin ne'ebá, maibé ema husi parte saúde nian, kada fulan tolu. Por ezemplu, ha'u atu fó ezemplu de'it hanesan Surabaya nian, iha ne'ebá dehan, ha'u la presiza temi naran, mas ema maioria hatene. Ne'e kada fulan tolu, Timor, deskulpa, ema Ministériu da Saúde sempre tun halo testu raan, fahe mós buat sira, hanesan, por ezemplu, kondom, buat sira-ne'e. Ho nune'e bele ema ne'ebé mak servisu iha fatin hanesan ohin temi ne'e, sira hatene sira-nia status moras ne'e. Agora, ita Timor, ida-ne'e nia vantajen di'ak mak ne'e, hanesan ohin ha'u dehan ema ne'ebé mak durante ne'e hala'o moris ne'e bele bá iha ne'ebá. Mas nia desvantajen mak ne'e, bele mós iha impaktu seluk ka lae husi parte ida-ne'e. Por ezemplu, ema kaben-na'in sira, ita mós bele hatete dehan ema kaben-na'in sira dala ruma sei halai fali bá iha ne'ebá duké ninia señora iha uma. Joven sira bele iha osan uitoan halai bá fatin ne'ebá duké nia hanoin ba atu hanoin harii uma-kain. Ne'ebé ha'u hanoin iha vantajen, desvantajen, polítika ne'ebé mak ita atu hala'o, ita tenke hanoin naruk, ita tenke mós hanoin buat barak, hanesan ohin ita hato'o, se karik ita harii, nia vantajen mak saida, nia desvantajen mak saida. Se karik ita la harii mós, nia vantajen mak saida, nia desvantajen mak saida. Ha'u-nia hanoin mós hanesan ohin señór prezidente dehan ne'e. Ita tenke hanoin husi parte rua ne'e hotu. Di'ak, ha'u husik hela pergunta ida-ne'e, ha'u bá fila fali iha señór prezidente INSIDA nian. Institutu Nasionál Kombate HIV/SIDA halo ona esforsu barak hodi disemina informasaun ba ema hotu-hotu, konsolida ema hotu-hotu ninia forsa hodi bele halo prevensaun ba HIV/SIDA. Maibé ita hotu tenke rekoñese, hotu-hotu konsiente katak ohin loron estilus moris ita-nia foin-sa'e sira ohin loron ne'e oioin de'it ke ita tenke rekoñese sasán sira-ne'e. Nu'udar institutu ida ne'ebé ke tau matan ba prevensaun HIV/SIDA, programa saida mak ita presiza atu insentivu liután iha futuru para bele halo prevensaun barak liu ba ita-nia maluk juventude sira ohin loron? Oke, antes ha'u bá tama ba ne'e, ha'u hakarak fó hanoin ita de'it em relasaun ho buat ohin temi lokalizasaun ne'e. Ita haree iha métodu prevensaun HIV/SIDA ne'e, ABC, ya. Sin. ABC. Hosi parte relijiaun sira, ha'u hatene ne'e. Sira husu maka'as mak iha A ho B ne'e. A ne'e dehan abstinénsia, B ne'e dehan be faithful. Fidelidade, ya. Se ne'e parte morál. Se parte relijiozu sira susesu iha abstinénsia, atu dehan katak feen ho mane sira kuandu dook malu, jejún ba, fila ba uma. Se sira susesu iha ne'ebá, di'ak liután. Be faithful. Fidelidade. Ne'e ko'alia ba parte relijiaun sira ne'ebé fó kaben ema, halo counseling pastorál. Se sira bele susesu dehan katak mate ka moris, mate mak fahe ita. Laiha tan buat seluk ida tan. Timor, feto dehan bonita mak ó, mane dehan bonitu mak ó. Laiha tan buat ida. Mas tanba ita haree ABC ne'e falla ona. Labele halo buat ida ona, esforsu maka'as. Osan barak tau maka'as. Labele ona, mak Estadu uza C ne'e kala dehan karik. Ne'ebé Estadu kuandu uza C ne'e dehan tanba A, B labele ona. Mós ha'u hanoin ita labele patah semangat. Ami sei nafatin Ministériu Saúde ho INSIDA, koordena nafatin parte relijiaun sira, agora parte autoridade relijiaun sira iha vontade di'ak, ami sei koordena nafatin para oinsá partilla informasaun sira-ne'e ativu ba joven sira. Iha parte se bele iha umili sira, iha parte igreja, iha mezkita, iha musulmanu sira, kontinua servisu ba ABC ne'e, AB ne'e, para ita lalika ko'alia tan C ne'e. Ya, tanba C ne'e mak ko'alia agora halo ema hotu fatuk moras. Ne'ebé ko'alia maka'as iha AB para labele tama iha C ne'e. Ora, ha'u ba ita-nian estilu, ya. Estilu sira, moris. Estilu ema nia moris. Nah, ne'e dehan trend, modernu. Agora, ita ko'alia ba ita-nia alin feto sira, ita-nia alin, ita-nia kultura dansa. Ne'e ita ko'alia ema dehan ne'e ita ketinggalan. Maibé ita ko'alia kontestu seks, ne'e mak ha'u hatete ne'e ohin ne'e. Apela ida ba inan-aman sira, imi-nia oan feto sira, imi tenke hanorin, sira respeitu sira-nia an. Oinsá hatais. Hatais sira ne'ebé bele respeitu sira-nia an. Ya, dansa. Ya, ha'u haree, ya, dansa sira ha'u la odi dansa mós. Ha'u haree roupa balu ba dansa ne'e, tuir loos ne'e roupa iha uma laran. Kuartu laran. Mós agora roupa sira-ne'e, lori hotu to'o ona to'o iha festa ne'ebá ne'e. Ya, fatin públiku ne'ebá ne'e. Taka iha oin mós kotuk nakloke. Ya, saia sira-ne'e ita dehan nakles, naruk to'o kraik mós nakles atu sai to'o mai leten ona. Ya, jadi, ita bá hola sasán sira-ne'e, ema nia roupa di'ak ne'e fa'an hela di'ak barak. Mós tanba sá ita tenke bá hola roupa sira be hatudu ita-nia isin ne'e loke de'it ba ema hotu-hotu. Ne'e estilu hidup, estilu moris. Iha ema tama iha Facebook, iha status, iha YouTube sira-ne'e ne'e, be gaya hidup modern ne'e ne'e, agora ema hotu adota mak ida-ne'e. Ya, kuandu feto ida liu mak hatais barak mane sira book, dehan labele, ma feto hirus, mas mane sira-ne'e mak ida-ne'e ona. Nia haree feto ida bonita liu hatais hanesan ne'e, nia matan ne'e gosta atu haree. Be ó bá dehan nia taka tiha nia matan ka. Nia taka tiha ókulu metan mós, husi liur mak la hatene, laran nia haree buat hotu mós hela. Ne'ebé, kuandu ita ko'alia kona-ba relasaun seksuál, buat sira-ne'e, internet ne'ebé ita taka la di'ak. Gaya hidup ne'ebé mak oras ne'e, ita-nia joven sira foin-sa'e sa'e mai ne'e moris hela iha buat ida-ne'e hotu. Ya. Ne'ebé ita dehan labele hatais ka, ita labele hatais ka, ita dehan labele tuda ka, labele book ka, halo nu'usá. Ba agora ita-nia Timor ne'e festa ohin labele dansa la iha, tenke dansa. Ne'ebé ha'u dehan hanesan ne'e, atividades buat ida seksu livre ne'e, buat oan sira-ne'e, dezafia ita-nia vida seksuál. Entaun fila fali ba inan-aman sira, hanorin oan sira, feto sira labele sai demais kalan, dadeer-saan mak tama uma, Bá ho nia doben, bá ne'ebé, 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 inan-aman mós la preokupa. Ida-ne'e problema ida. Parte relijiaun, ko'alia ba ema agora, ema balu bá igreja mós, bá hela ho hena sira ne'ebé uma laran nian ne'e. Amu sira, autoridade relijiaun sira-ne'e haree ba buat ne'e bele ka lae. Buat sira-ne'e kontribui ba halo sira ne'ebé ohin ita ko'alia. Ne'ebé ha'u dehan gaya hidup memang direitu ema nian, maibé se bele limita, batasi. Ya, para ema ita respeitu malu, ya, ita halo buat hotu tuir loos, ya, tanba ita iha mundu la'ós ita, ita la'ós Maromak, ita ne'e moris hela iha Maromak, moris hela diabu, moris hela ita-nia hakarak rasik. Tuir mak ida ne'ebé. Pasti ema hili liu mak ita tuir ema nia gostu, ema nia hakarak ne'e. Di'ak, tanba kestaun tempu ha'u hanoin ita-nia dada lia ida-ne'e interesante tebes, iha asuntu barak ne'ebé ke presiza ita-nia komunidade, ita-nia telespetadór sira hakarak atu rona husi oradór na'in-tolu, maibé tanba kestaun tempu ne'ebé ha'u fó fila fali tempu 30 segundu ba señór Diretora Jerál hodi bele husik hela mensajen ba ita-nia komunidade, ita-nia telespetadores liga ho selebrasaun Loron Mundiál HIV/SIDA ba tinan ida-ne'e. Di'ak, apela ba komunidade sira hotu, voluntariamente bele testu ita-nia raan, ho nune'e ita ida-idak hatene ita-nia status iha ita-nia an katak ita iha moras HIV/SIDA ka lae. Tanba ne'e fasilidade saúde hotu-hotu iha Timor laran tomak prontu atu halo testu raan ba komunidade sé de'it mak hakarak hatene nia status moras ne'e iha ou lae. Obrigada. Di'ak. Diretamente, señór Prezidente, atu bele husik hela mensajen ba 30 segundu. Ya. Primeiru, apela ba hotu-hotu, dia 1 de dezembru ne'e, konvida ita hotu nia partisipasaun, sei halo iha Dili, iha B.J. Habibie, mai ita hotu partisipa. Segundu, husu ba ema hotu-hotu atu labele moe, labele ta'uk, bá halo, bá tes raan, para halo lalais intervensaun ai-moruk, kuandu ita-nia saúde ne'e iha impedimentu ruma. Terseiru, ha'u dehan la bá halo tes raan, la halo tratamentu, labele moris saudavel, saúde la di'ak. Mas kuandu ó iha vírus HIV, ó bá tes raan, ó hemu ai-moruk tuir regras ne'ebé doutór hatete, ó-nia moris saudavel, vida naruk, moris normál, hanesan ema hotu-hotu. Tanba ne'e, Ministériu Saúde dehan, saúde iha ita-nia liman rasik. Lakohi kona HIV, iha ó-nia liman rasik. La'ós iha Ministériu Saúde, la'ós iha INSIDA. Fila fali ba ema ida-idak, aprende, hatene buat barak, proteje ó-nia an, husi hahalok ne'ebé risku para ó-nia moris ne'e saudavel. Hodi bensaun, hodi nikmati, enjoy iha mundu ne'e, to'o ó-nia vida remata. Ya, obrigadu. Ha'u hanoin mensajen badak ita bele husik hela ba ita-nia telespetadór. Oke, di'ak. Mensajen badak husi Diretora Esperança, ba maluk sira ne'ebé mak hatene informasaun ona kona-ba HIV SIDA, favór redús estigma diskriminasaun. No ba maluk sira ne'ebé mak afetadu hela, kontinua nafatin ita-boot sira-nia tratamentu, mantein ita-boot sira-nia tratamentu, atu nune'e moris saudavel mós hanesan ho ema seluk. Obrigadu. Di'ak, obrigadu. Ha'u sente katak ita-nia dada lia ida-ne'e to'o ona iha ninia rohan. Espera katak informasaun sira ne'ebé ke ita-nia bainaka sira partilla ona ba ita, bele lori ita hodi komprende ona objetivu husi selebrasaun Loron Mundiál HIV SIDA, no mós atividade sira ne'ebé ke prevee ba ita hodi bele kuidadu ita-nia an husi transmisaun HIV SIDA. Husi estúdiu GMN, ha'u Venâncio Coelho, nu'udar moderadór ba programa talk show ba loron ohin ninian, hamutuk ho ekipa ne'ebé ke servisu ba loron ohin, hakarak agradese ba imi hotu ninia atensaun i adeus.